Салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой. Вай юха а цхьаьнакхийтий, тахана-м ах горгачу столехь. Директор школы, хьехархо, къона хьехархо бохуш вайн республикехь вовшахтоьхна яккхий конкурсаш яра. И конкурсаш ала мегар ду, оцу дуьззинчу дӀадаханчу шарахь кечам беш, цкъа шайн школашкахь хилира, цигара дӀадоьллучу районашкахь хилира, шайн-шайн этапаш яра церан. Юха вайн республиканский этап хӀинца дӀадаханчу кӀирнахь, еарин денахь, вайн президентский лицехь, дуккха а баккхий хьеший а болуш, правительстверий а, юха ерриге районерий а, вуно дукха делла адам а долуш, эццехь оцу конкурс декъашхой, цигахь толам баьхнарш, уьш ган а гайтира, уьш декъал а бира, царах лаьцна сийлаллин дош а элира. Оцу конкурсехь толамаш баьхна накъостий бу соьца тахана хӀокху къамелехь цхьаьнакхеташ. Суна юххехь верг ворхӀ лоьмар йолчу гимназин директор волу Ахъядов Руслан ву. Цунна дехьа верг хӀара Руслан директор школы бохучу оцу конкурсан толамхо ву. Цунна дехьа верг Бакаев Алгъазар ву, президентский лицейн физикан хьехархо ву, вайн Нохчийн Республикан хьехархойн конкурсан учитель года. ХӀокху шеран хьехархо, тоьлла хьехархо ву Бакаев Алгъазар. Дехьа йисте охьахиъна Ӏаш верг Амаев Ахьмад ву. Ахьмад 14-чу школан историн хьехархо ву, къоначу хьехархойн конкурсехь толамхо ву. Шу марша догӀийла. Суна тахана вайн къамел стенна тӀера доло луур дара? Директор школы, хьехархо, къона хьехархо. Шу дерриге вайн къоман кхане кхуллуш йолу нах ду. Шу кхоъ хӀокху республикехь, шайн-шайн декъехь, уггар тоьлларш ду-кх шу. Ткъа хьехархо а, хьехар а, кхетош кхиор а, вайн къоман кхане а, и хаттарш ду тахана вай дуьйцу дерш, вайн телехьовсархошна тахана вай тидаме дехкинарш. Руслан, хьо директор школы болх беш волу дуккха а хан ю. Тахана конкурсе юкъа а вахана, цигахь дакъа а лаьцна, цигахь толам а баьккхина. ТӀаккха и хьан толам билгалбоккхуш, иштта нисделла диплом а делла хьуна, хьан толам билгалбоккхуш. Маса вара шу оцу конкурсехь дакъа лоцуш? ХӀун дара оцу конкурсехь хьуна гинарг, зеделларг, башхалла ерг? Руслан, хьуна дош ду. Баркалла, Асланбек, дош даларна. Цхьа кӀеззиг оцу конкурсан директорх лаьцна ала луур дара суна. И 15-гӀа апрель хӀара хӀокху шарахь кхаччалц и заявкаш хьаэцна всероссийский конкурс яра, объявить йина и директор школы 2012 аьлла вай. ТӀаккха оцу юкъахь дакъа лоцуш 400 сов декъашхо вара. Оцу 400 сов декъашхо юкъахь 130 билгалваккха дезаш вара, церах 30 билгалваккха дезаш вара. ТӀаккха ас сайн материал аьлла вай беш болу болх, сайна хууш долу хӀума, оцу белхан проблемаш, и проблемаш муха чекхъяха деза аьлла, иштта и эссе аьлла вай яхьийтинера всероссийский конкурсе. ТӀаккха второй туре, очный туре со цига чекхвелира. Таханлерчу дийнахь суна уггаре хьалха ала лууш дерг хӀун аьлча, суна юххе хӀиттина болу сан накъостий буй, хьехархой, дешархой. Хьан школера? Сан школера, хӀаъ. Церан дай-наной. Царна баркалла, Дела реза ала луур дара суна, хӀунда аьлча оха цхьаъ суна юххе а хӀиттина, оцу белхах са а гатдеш, и болх беза а безаш, тахана, тӀаккха сан накъостий а хилла, и накъостий бахьана долуш таханлерчу дийнахь со кхузахь ву, царна Дела реза ала луур дара суна. ШолгӀа делахь, тӀаккха вайн республикан куьйгалхочунна баркалла, Дела реза ала луур дара суна, хӀунда аьлча суна схьахетарехь, цхьанне регионехь оцу система образования дуй, оьцун долу хьашташ, оьцун долу гӀуллакх кху республикехь санна, цхьанхьа и хӀоттийна дац аьлчи, со харц хетар вацара суна, хӀунда аьлча со дукха хан меттигашкахь хилла, хилла школашкахь хилла. Тахана школа оцу чу мел езаш йолу хӀума тахана вахьийлинчул тӀаьхьа тхан декхар хӀун ду? Хьанал къахьегар ду тахана лерчу дийнахь. Кхуза суна ала луур хӀун дара хьуна аьлчи, вай хӀокху конкурсера директор аьлчи, тахана Министерство образования и науки аьлла уже кхуза доьалгӀа шо ду, хӀара конкурс еш. Тахана оцу конкурсехь дакъа а лаьцна, меттиг яккхар билгалдоккхур дацара, делахь а, тӀекхуьуш долчу хӀора дуй вайн хӀокху профессия, учитель хилла и, хьехархо аьлла вай, цунна и болх безайта, бовзайта, дуккха вай департаменто, Министерство образования иштта конкурс проводить еш ю, тӀаккха дукха чӀогӀа жоьпалле хӀума ду аьлла хета суна, хӀара цигахь дика кечам бан деза. Тахана директор бохург, и суна сан хетарехь, цхьа директор хилла а ца Ӏа и, тахана и психолог ву, тахана и хьехархо ву, тахана и юрист ву, тахана и экономист ву, кхин а, кхин а, кхин а, шорта ду-кх уьш тахана лерчу дийнахь. Коьрта вовшахтохархо ву иза школехь. Тахана ахь нагахь санна, масала, хьо куьйгалхо велахь, тӀаккха оцу наха хьо теша а тешна, цаьрга далун долу хӀума дуй, хьайн юххе дӀа а хӀиттийна, тӀаккха цаьрга и болх хьайна дӀа а кховдош, ахь хаа а хууш, и нагахь санна и бинчул тӀаьхьа, тӀаккха цигахь муха нисло хьуна аьлчи, цхьамма, вукху, шимма, веанга иштта алссам хьуна накъостий хуьлу-кх, тӀаккха иштта и болх ахь дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, тӀаккха суна сан хетарехь, болх кхачам хир бу, дика а хир бу аьлла хета суна. Суна цхьа масал далон луур дара хӀинца кхузахь. Аьркх вай, масала, хӀора директор верг, хьехархо верг, дешархо верг, шайн-шайн декхарш ду царна тӀехь, дуй, тӀедиллина. И дӀо цхьа учительш юкъахь кхолладелла анекдот мер дац аса, делахь иштта цхьа тайпа, цхьа забаре хӀума ду-кх и. ХӀара учитело, классный руководитель аьркх вай, цо язйо дневник тӀе оцу деш-нанош буй цаьрга, иштта хьан кӀант тахана, масала, урокан кечам ца бина, тӀаккха ван дезар кепахь ца вена школе аьллачу хенахь, юха оцу нанас аьлла вай, масала, юха оцу дневник тӀе язйо, хьажахь, ма бакъ лоьху хьо, тахана оцу сан кӀант аьлла вай, масала, ша хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, тӀаккха шена тӀера хӀума мотт дӀа ца баьккхира, иштта цхьацца хӀума ца дира аьлла дуй, иштта и цунна юха дневник тӀе язйо, цо цунна и хьаяийта. ТӀаккха, масала, хӀинца шена хьалха хӀоьттина проблема цо язъеш, ша дика ларош яц хьуна, шен кӀанта бах цо. ТӀаккха тахана хӀинца оцу масало хӀун гойту, хьехархо тахана и бер школе хьадеана долчу хенахь, цунна и кхетам хиор, и болх ма деза цуьнан. А дас-нанас хӀун дан деза, масала, сан хьесапехь аьлчи, и бер шен школе доьдучу хенахь, масала, духар хилла и, я оцу чохь кечам бина хилла и, кха хӀораммо шен-шен тӀедиллина долу декхар ду и, и динчул тӀаьхьа цуьнах дика дӀа а нислур дара аьлла хета суна, но цхьа хӀума ду, вовшийн тӀететтар ду и, масала, тахана, хьажа, хьехархоша дас-нанас тидам ца бой, кха дас-нанас хьехархоша ца дой бохуш, и хӀума ду, и хӀума хила ца деза тахана, хӀунда аьлча и бер тахана вайн юкъара а ду, и тахана оцу берана вовшийн кхета а кхетта аьркх вай цхьа треугольник ю-кх вай, дешархой, хьехархой, и дай-наной дуй, уьш вовшийн кхеташ хила беза аьлла хета суна. Руслан, хьо оцу конкурс тӀера дӀаволавелла, оцу вайн кхин дӀахӀиттина хин долчу хаттарш тӀе иштта генна йоккха экскурси йи ахь. Баркалла хьуна, хӀинца кхин юха оцу вайн шен конкурс тӀе олуш, къовсамехь шен цхьа башхаллаш, корматалла, и ша дерриге, и хьоьца къуьйсуш берш хӀумма ледар а боцуш, тоьлла-тоьлла директорш ма барий, царна юкъахь чекхвала атта ма дацар, дацарий? Но самукъане хӀума хӀун дара эца юкъахь? Хьуна цхьа иштта хьан хӀайттаралла я хьан дог-ойла ойуш ерг хӀун дара? Делахь, хӀинца, суна бакъдерг аьлча, ас цигахь ала элира, хӀинца тӀекхуьуш чкъор ду-кх вай, хӀокху метте, сан меттехь, цига кхин а хьакъ дерш хила там бара и, делахь кегийна буй хӀинца вай тӀекхуьуш долу. Оцара цхьа кӀеззиг иштта оцу конкурсехь дакъа лаьцна чӀогӀа хаза а хетар дара, хӀунда аьлча тӀекхуьучарех ма-баххара вай и кхане ма яй, и тахана кхузахь кечам бан деза, Асланбек. Болх бан деза. Болх бан деза. Болх ца бин, дуккха а къахьега деза. Болх ца бинчул тӀаьхьа дуй, я ша-шех Дала схьа хӀума хир дац. Болх бан деза, къахьега деза. Баркалла, баркалла. Олхазар, вайн шера хьехархо бохуш дерг а, вуно чӀогӀа деза мехала хӀума а ду, хьехархо бохуш дерг. Вай нохчех цунна хьалха заманахь и хьоьхуш верг, сан устаз ву хӀара, суна Ӏамош, хьоьхуш, со кога хӀоттош. Ӏаламат чӀогӀа деза хӀума ду иза. Иза хьехархо хилла ца Ӏеш, хӀу вайн къоман и кхане кхуллуш верг. Тахана вайн республикехь эзарнаш хьехархой болуш, оцу хьехархошна юккъехь уггар тоьлларг ала билгалвала атта ма дацара, хьуна оцу конкурсехь, йоккхачу конкурсехь дакъалацарна хӀара диплом делла. Дала тӀаьхье беркате а йойла, юха цул совнаха Приора олучу машена догӀанаш а делира хьуна, массара а чӀогӀа хазахетарца боккха а хилла тӀараш детташ, и къобал а дира, вай ма нохчийн махкахь, хӀинца тӀаьхьарчу хенашкахь вайна чӀогӀа хазахета артисташна машенаш луш, хьехархошна машенаш яла йолаелла кхин хаза ма хетта вайна, хеттий? ТӀаккха иза вай къоман кхуьуш хилар, вайн куьйгалхоша хьехар, хьехархо, тӀаккха къона чкъор кхиор, и кхиор кхане хилар, билгалдаьккхина хилар ду. Хьуна оцу конкурсехь дакъалацаро хӀун гайти? Юха атта а ма дацара, дацарий, Озар? Хьуна дош ду. Да, Дела реза хуьлда. Дуьххьал гинарг хӀун дара конкурсехь? Цигахь вай махкахь мел йолу районера учительш бара, хьехархой. Гена, Шелковскойра, гуттар вай дозанехь йолу, Ломара, Шуьйта агӀор. Иштта дӀа массанхьа ша вай республика географи яра представленный. Значит, образование вай массанхьа а цхьатерра меттахъяьлла, иштта хьалаайбалуш хилар гойтура цо. ШолгӀа и цхьа хьол спортивный соревнование санна хӀума дац учительшна юкъехь. Вовшийн масал гойтуш, хьажа оцо иштта болх бо, оцо и ма дика элира. Ас хӀара дира, вукхо важа дира, тайп-тайпана предмет учительш белахь а, вовшийн пайда оьцуш чекхдира моьтту. Хьехар бохуш, тӀаккха, ма дуй, юкъара массерий. Вовшийн дона, иштта дона, гӀо деш. И конкурс чекхъяьллалц, хьо цхьа хӀума деш велахь, хьуна хьоьца къовсалуш болу, аьлла, учительш тхуна хьуна гӀо деш, иштта цхьа чекхъелира, и цхьа харжам хилла цхьа. Делан йозанца тхуна со ву аьлла хьалхатеттира, цхьана а кепара вуьш тхуна, важа учительш лаха беш хӀума а дац тхуна, царна ас баркалла а эр ду, цара дуккха дийцина хӀумаш суна гӀирсан дуьсур ду. Хьуна масал хилла дӀа а хӀитти. ТӀаккха со школехь волу дуккха а йолу дела, сан болх физика, математика, цхьа жима башха а болу дела, таханлерчу дийнахь сайна гуш йолу башхаллаш ала луур дара суна, хийцамаш хилла болу. Хуьлу хуьлуш, хӀо дуьненахь хуьлуш ду, вай махкахь и материальное производство олу хӀума дӀадаьлла ду, гӀелделла дӀадаьлла ду. Школашкахь мастерскойш ца йисна, беро дӀа а хӀоьттина, аьшкал бина, бела гӀаж йина, синтар дӀадоьхна, шадерг вайна ца хаьа мичара догӀуш ду, Китайра, Турцера, Египтера, Израилера, юхуш йолу бедар хӀокху дуьненан массо а маьӀӀера. Вай йоцург шадерг вайна хьалха ю. Хуьлу хуьлуш вайна хӀоьттина долу хьал. Вона вай хӀума яа ма ца оьшу. Бахьаш дӀадаьллачарна шайга йолуш ю. Цхьана тага, цхьана ницкъо. Ойла а ма е, хӀума ма де, хьуьлла шайга йолуш ю аьлла. Иштта вай дона болх дӀабаьккхина. Цундела и хӀума кегош, школа а хила еза, Ӏедал а хила деза. Ша долу вай дона, вайна, вай пайда мел оьцуш долу хӀума. Молха, дохар, даар, машен, техника, ша ерг адамийн куьйгаш еш ю. 15, 10 шарахь школера ваьлла, 5 шарахь институте ведда чекхваьлла, дӀа ма хӀоьттина и ши куьг, хӀунда ас хӀун дийр ду олий, ши куьг дӀасадоьду жимстаг. Цундела и школехь дуьйна дӀа и хьесап деш болу болх. Ахь, Асланбек, вай дуьйладелла, айхьа мацах 40 шо хьалха кружоко бина болх бийцира. И санна болу болх лагӀбелла вайна. И чӀогӀа вон ду. Оцу балхана харж а езара, оцу балхана масал дан а дезара, цигахь къийсамаларш берийн дан дезара. ХӀунда аьлча оцу тӀехь вай тӀаьхьадисна, вай еш мастерскойш хохкуш йолу машен яц, вай ирхъйолуш ракета а яц, хьалха дан ма дара и. Цундела оцу школашкахьа и санна болу болх берийн шайн куьйгаш дан а деш. Тахана школера арадолу долу бер. Хьурматалла Ӏамор. Да. Берашна. Массо а агӀор. Массо а агӀор. Вай дан дахара массо а дукха агӀонаш йолуш ма ду. ХӀора агӀора эзарнаш бераш хила дезаш дара вай. Цхьаъ кӀал лелош, цхьаъ дона машен еш, важа дона электричество дона дӀатӀетосуш, ток йоккхуш. Шадерг адамаш деш ма ду. Ӏилма шадерг лаьтташ ду, а тӀе пӀелг таӀийчхьана оцу компьютер экран тӀехь дӀахӀутту хьуна. Къа яга а ца уьйр, а нийса дош дӀа а яздина. Хьуна Ӏилман мотт хаар, хьуна хьалха и гӀирс хилар. Всё. Тахана лицеяхь суна хьалха болу гӀирс, со 65-м школе вахана, таханлера дийне кхаччалц оццул хьалха гайта гӀирс хилла бац суна. Хилла бац, цкъа а ца хилла. Доккха хӀума ду и. ТӀаккха и хӀума доллушехьа, берийн лаам бац. Тахана хӀоьттина долу хьан, и компьютер, и телефон пӀелг тӀетаӀийча, шадерг сурт хьахӀутту, и сурт хьахӀоьттича, шен долуш санна хета цунна. Цо дина ма дац и. ТӀаккха вай Ӏеха а ца луш, и хӀума вай дан некъ лаха безаш бара, дийцарца а, балхаца а, масаллица а, къовсадаларца а. Кхиорца, кхеторца. Шадерг дукха ду-кх уьш. Баркалла. Баркалла, Озар. Ахьмад, хьо къона хьехархо ву. Тахана вайн школашка къона хьехархошна, церан хьесапехь, эццехь баш хаза а дац, эццехь баш цецвала хӀума а дац, я эццехь пайда хилла баккхий бахамаш вовшахбетта агӀонаш яц. Юха и болх дукха дӀора, сан дог-ойла тӀехь лаьтташ буй те, бац те бохуш йолу и шалхаллаш ю нехан ойланашкахь лаьтташ. Хьо оцу къоначу хьехархойн конкурсашкахь вайн республикехь хилла ца Ӏеш, хӀо дипломо лауреат Всероссийского конкурса «Педагогический дебют» хӀо 12-чу шеран аьлла. ХӀара цхьа диплом российский конкурсехь дакъа лаьцна деана ахьа, шолгӀа диплом хьуна вайн республиканский конкурсехь тоьлла меттиг баккхарна делла. ХӀун ду хьуна хӀо балха тӀехь хазаделларг? ХӀун ду хьо цецваьккхинарг? ХӀун ду хьуна хьан тамаш бинарг? ТӀаккха хьуна пайде карийнарг, хьуна самукъане карийнарг? Хьо стен сацийна школехь, кхин болчу белхаш ца лохуш, тӀаккха хӀо корматаллех хӀун самукъадаьлла хьан? Со, Дела реза хуьлда, Самбек, дош тӀекхаьчна. Со школе вогӀуш хьайнах, бакъдерг дуьйцур ду ас. Сайна цхьанхьа кхечанхьа болх ма-карринехь, ас школера дӀа а ваьлла, гӀур ву со аьлла, дог-ойла яра. Амма цхьа жима болх бан волавелча, и дог-ойла тахана соьга и дог-ойла яц. Тахана суна со школехь со каравина аьлла хета суна. Тамашийна гӀуллакх муха ду школехь, тамашийна гӀуллакх ду и бер хьалхара классе хьадогӀуш хьайнах, цунна деша а ца хаьа, цунна язъян а ца хаьа. Иза кхоьруш, цхьа кхераш долуш хьадогӀуш ду и бер, дега а деш хьадогӀуш ду и бер. 11 шарахь цу школе а доккхий, инзаре хала йолу ЕГЭ экзамен а лой, цул тӀаьхьа деша а доьдий, къонах ве, къонах а хӀоттий дӀавоьду. Цу юккъехь хьехархо со оцу юкъана дакъа лоцуш хилар, и къонах дӀахӀоттар дакъа лоцуш хилар хааро суна дог-ойла а айо. Цу берица болх беш хала делахь а хала ду, ма-дарра вайна ма-атта хетар атта а дац, но цхьа бакъ ду, и хала ша долу хало дицдо, церан цхьа достижение эр ду-кх вай, и хилча. Церан самукъадолий цхьанхьа олимпиаде доьлхахь и бераш, я спортивный соревнование доьлхахь и бераш, уьш уггар хьалха шайн цӀа ца доьлху и бераш. ДогӀу школе хьадогӀу. Царех самукъадолий, оха и хьалхара меттиг яьккхинчу санна, церан хилла йолу и хьалхара меттиг елахь кхиам оха баьккхинчу санна самукъадолу. И творческий болх беш цу берашца хилча, цу берийн дика тӀаьхье хилча, царех воккхаве веш. И самукъане ду-кх. ОлгӀазурс элира оцу конкурсе шен: «У меня не было ни одного скучного дня». Иза чӀогӀа бакъдолуш хӀума ду-кх. Скучно дац, баккхий бахамаш Дала яздинехь уьш а хир бу. Но цхьа бакъ ду, ша деш долу хӀума шена деза а дезаш, Тамаш еш. Тамаш беш. Лаа лууш, и хӀума деш валахь, цу тӀехь цунна шорта кхиамаш хир бу. Аьттонаш хир бу. Оцу белхан хазалла. Оцу белхан хазалло хуур ю, и хааро болх дика бойту-кх. Баркалла, баркалла. Олхазар, хьо школехь болх беш волу дуккха шераш хиларе терра, оцу школан дахарехь цхьа тамашийна, хаза, самукъане, тӀаккха шен цхьа башхалла йолу, юха вайна цхьа масаллина а, муьлха хьуна гина иштта цхьа хиларш хьахо луур дара хьуна? ХӀинца дукха гена хан ю и, 1979-гӀа шарахь, со пятый курсехь волуш ду и, 79-й год. Со практике «Романтик» лаха, гена мича гӀур вара те аьлла, соьца доьшуш долу берийн юьрта ГӀордала. ЦӀа вахана ма вац. Вахана. ГӀордала, Нажи-Юьртара. И хала меттиг дуьйцу хӀума а дац, но «Романтик» хилча, хатта боккха мел хуьлу, «Романтик» сов хуьлу. Ну да. Иштта дӀакхаьчча цигахь вара со, классаш кӀезиг бераш долуш, ворхӀ-бархӀ бераш долуш дара. ТӀаккха 11 а яцара, 10 класс йолуш, 10-гӀа классе уроки. Физик, математик, биологи, хими, цӀа чу воьду, йиъ урок лора аса. И шайга нохчийн маттахь ю. ТӀаккха нохчийн мотт хууш бу, но Ӏилман мотт оьрсийн мотт ца хилча ца болуш, аьлла, учебник цу тӀехь ю. Иштта Ӏаш долу тхо, цхьа кхо хан яьллачу хенахь, цхьана дийнахь веа-кх суна цкъа а ца гина бер. Хьо школехь ма вацара, хьо лелаш ма вацара аьлча. Вист ца хуьлу и кӀант. ТӀаккха юха вукхара боху, вукху цо ца ваийтинера и. И цхьаъ бен вац аьлла, зуда ялийна хилла цунна, 10-й класс йолалуш. ТӀаккха и цхьа мур чекхбаллалц тахана шен дӀасалела паргӀат воцуш ца вогӀуш хилла. Ну, ма дац иштта, сайн забарина кхидӀа урок хоттуш ву со. Оцу доска тӀехь трансформатор схема йиллал боху аса. Трансформатор аьлча кхетта и. И цхьа хӀума язъеш ву тхо урокехь, къамел деш ду тхо, трансформатор стол тӀехь лаьтташ ю, разобрать йина. Боьлуш хьажа-хьажа куьйгаш туьсу. ДӀахьажа со, оцу шадолу доска тӀе сурт диллина, шен юьртара подстанци юха цо йиллина. Шина бетонный богӀам тӀехь шен шиъ неӀ йолуш, тӀехь кхоъ ролик йолуш. Дика йиллина, тӀаккха. Трансформатор йилла ма аьлла, цуьнга. Хьадийци-кх цо, догӀу, йилли-кх цо. Иштта догӀна хӀумаш, дуккха интересный хӀума заманахь. Самукъане хӀумаш нис довла цаьргара, довлий? Директорий хир ду, жима, Руслан, учителий хир ду. Ахьа оцу дневник тӀе шайн цӀера мотт дӀалистар, иза хьехархошца а нисло хир ма ду хьан директор хиларе терра, тӀаьхьависарций, я тӀейуха хӀуманций, леларций, дахарций. Хьуна дош. Ладно, нийса боху, Асланбек. Суна цкъа и масал даларе цхьа хӀума ала луур дара. Цхьа 20 шо, 30 шо дуй, зама хьалхара школе, цунна хьалха лаьцна Ӏалашо юй, таханлера школе, цунна хьалха лаьцна Ӏалашо, оцунна юкъахь жима башхалла яйта луур дара суна. Я, ма ю, йоккха башхалла ю, хӀунда аьлча тахана хӀинца со вайн накъост Олхазара элира, компьютер, интернет гуш ма дай вайн 20 шо хьалха доцуш долу хӀума. Тахана вайн хьалха веана волу дешархо, вай олу хьажа, цхьана цхьа интерес яц цуьнан, цхьана цхьа ма дац аьлла. Цуьнан интерес ю. Шен замане хьаьжжина терра дуй. Но тахана 20 шо хьалха, масала, школо, там, математика хилла, и физика хилла, и химия хилла, и знанеш елча хьана цунна тоам беш бара. Оцу учебникашна. Оцу учебникашна знанеш елча хьана. Знания, умения, навыки. Тахана, напротив, умение, навыки, а потом только знания, к примеру. И хьан знанеш, хьан дахар тӀехь, ахь мичахь применить йийр ю, хьуна мичахь хьашт хир ю аьлла дуй. Вот оцу хьокъехь тахана школан хьалха, тахана школа хьалха и бер 11 класс яьккхина ара а ваьлла, ша санна болу накъост юккъе а ваьлла, дахаре ваьллачу хенахь, цунна гӀиллакх, оьздангалла, яхь, собар, и хӀуманаш оьшуш ду тахана. Адамалла. Адамалла, хӀаъ. И ду цунна таханлерчу дийнахь, школа коьрта декхар тахана хӀоттийнарг. Бо, цхьа дешна олуш хезна суна баккхийчарна хьожам волуш хенахь, гӀиллакхе хаьттина боху, хьан цӀе хӀун ю, фамили хӀун ю хьан, тайпа хӀун ду, тукхум хӀун ду хьан аьлла. ЦӀе яц шен, фамили яц шен, тайпа дац шен, тукхум дац шен, ша леланча ду аьлла. ГӀиллакх хилла, и оьздангалла хилла, и собар хилла, и хьекъал хилла, и башхалла яц цигахь таханлерчу дийнахь. Тахана школехь куьйгалхочун къаьсттина хьалха вай Рамзан Ахматовича ала а элира, масала, директор и велахь, шен цӀахь санна дуй, са а латтеш. Берана, учительна, дай-наной а иштта отношение хила еза аьлла хета суна. Ас цхьа масал далор ду. Со хӀора Ӏуьйранна, иштта бераш хьадогӀучу хенахь, Деллахь, тӀаьхьа мила вуьсу теша, хӀун ди теша аьлла, цига дӀа а хӀоттий, латта ма лаьттий. ХӀинца ас дуьйцу къамел со дешархошна, дай-наношна хезаш хир ма дай, и таханлерчу дийнахь. Иштта и ма хӀора дийнахь ду. Цхьана баттахь дац шо чекхдаллалц ала мегар ду. Юха и тӀаьхьа буьсуш болу нах билгал ма бевлина суна, Деллахь, кхаьна дан хӀун дийр дара теша аьлла, тӀаккха иштта ойлане со ваьллачу хенахь, дика а, вон а шайн-шайн некъ хир ма буй хьуна, хӀокху хӀинца дика дийца деза, хӀокху хӀинца вон ала деза, хӀокху хӀинца хаза ала деза, тӀаккха шайн-шайн подход ма ю оцунна. И цхьа кӀант, 10-гӀчарна доьшуш ву, и чӀогӀа бакъара кӀант ву, яхь йолуш кӀант ву, кхин ца хилла, гена Ӏаш вац. Хьан веана, и вогӀучу хенахь, со дӀавели цигара. Со дӀавели, хӀунда аьлча, хьо ца гайта. Со ца гайта ас цунна, да? ТӀевеана суна и. Шена гира хьо дӀавоьдуш, хьо дӀа хӀунда вахара бах цо. Валлахь, вахара, хӀинца хьоьга сайн хи дийца къамел доцу дела. Хьалха я тӀаьхьа вуьсуш хилла шун къамел хилла. ТӀевеана цо соьга элира, валлахь, но ша дош ма ло хьуна, хӀухула тӀехь дуй, ша тӀаьхьа вуьсур ма вац хьуна аьлла. Дистанция йиссира и. И тахана ас и масалах дара линейкехь, хӀора оршот дийнахь линейкаш ма ю, оха, тӀаккха эццехь дуй, хӀора урокехь, хӀора учитело 2 минотехь, 3 минотехь, шен урок, физика хилла, математика хилла, гӀиллакх беззинчал яха. Дуй, оьцунах лаций урокехь, хьехам беш. Маьждигехь санна, и хьехам берийн йинций хьекъал хилла далаза ма дай. Кхин а далаза дац. Царна бер-бер ма дай. Цаьрга дийнахь иттоза бохуш, тӀелахь баха деза, ала деза. ТӀаккха тахана хьо, масала, учитель хилла и, дешархо хилла и, хьо царна масал дуй хьайн даш тӀехь, хьайн балха тӀехь, хьайн лелар тӀехь. Дала схьакхуьйна проблема хир яц, хьоьга хьаьждина тера бу. Цул тӀаьхьа кхин тӀаьхьа ца висси и дешархо, цул тӀаьхьа вуьйш иштта патимаца дира, суна и чӀогӀа хаза хийтира, цхьаъ дуй, вай олуш ду, цхьаъ мукъане, и нийса новкъа дӀахӀоьттина долчу хенахь, айхьа беш болу бой, айхьа йойуш йолу хан цхьа эрна ца хета хьуна. Хьехархо белхан коьрта цуьнан герз вайн педагогика, психологи, цуьнан сий, кхетам, эцце кховда, эцце кхача хьуна хиъехь, толам тӀаккха баккхалуш бу хьехархочун. Ахьа цуьнца яхьъя ваьккхина, ахьа цуьнца уйхьаза ваккха, кӀоршаме хилла, цуьнан дог ойла юха ца ян, хӀан-хӀа, цкъа хӀокхунна юха гучура дӀавер ву со аьлла. Дог тешийтина ас. Ахь цуьнан дог ойла самаяьккхина. Хьажал, Деллахь, хӀокхо-м соьца гӀиллакх ма леци, я хӀокхо-м суна чугӀоьртучу меттана аьлла. И яхьъя валаро соьгара кхин дер дац хьуна аьлла. И ю-кх и корматалла. И ю-кх и хьехархочун корматалла. Хийла бер вон лелаш ду аьлча, и вон лелар цхьа шайна хӀуьттаре йина моьттуш. Оцу вон лелачуьнга терра хӀуьттур а ваьлла, ша дуьхьал гӀорта веза моьттуш, хьехархой хуьлу, и кхетам бацар ду. И вон лелар цхьа некъ бу. Оцо хьуна, оцу дешархочуьнца муьлха некъ айхьа бан беза гар гучудалар хир ду-кх хьуна. И наоборот, халахета муххале ца деза хьехархочун. Шена оцу берера и проступок, цуьнгара и цхьа дала ца догӀург даьллехь а, хазахета деза-кх, хӀан, хӀинца суна хӀокхунца бан беза некъ карийна-кх, и гучубаккха, и некъ бан бахьана делира-кх аьлла ду иза. Кхин цхьа масала дало ду аса. Хай-хай. Масала, учитель дуй, оха и лелош церг, деш церг, айса, масала, со учитель химии ма вай таханлерчу дийнахь, ахь оцу бере хьалагӀаттал, хӀинца елла йолу и домашнее задание аьлла вай, деллахь, кечам бина бац ас аьллачу хенахь, масала, и метте, хӀан, ваха хьуна шиъ ду аьлла дуй. ТӀаккха цо, деллахь, ша иштта Ӏамор ма яра, и догӀу вай банкехь санна цхьа ахча ло-кх, цхьа кредит доверия, там кредит дуй, вот кредит и оценки, оцунна ахь цхьа кӀезиг цунна хан еллачул тӀаьхьа дуй, шолгӀачу дийнахь цо цецваккхар ву хьуна. Нет, дуй, эццехь и педагогический подход ю, карон езаш. Дукха ю цигахь, карон езаш, да, дукха ю, башхаллаш вуно яккхий дукха ю. Баркалла. Ахьмад, къоначу хьехархочунна школехь коллектив, оцу коллективо цхьаьна вовшах детташ лелош долу самукъане хӀуманаш, вайн деза денош даздар а, шуна самукъадала некъаш а, вита кегийраш уьш хӀо дахаре цхьана дог-ойла а, церан самукъане а дог-ойла айина, тӀаккха царна где-то синкъераме долу хӀума а, хелхарца долу хӀума а, илли эшар лакхарца долу хӀума а, хӀу карий хьуна школехь, дуй и хӀуманаш, хӀу башхаллаш ю хьан самукъадоккхуш, вайн и театрш а, концерташ а, церан дукхалла а бохург, цкъа хаза хӀо республикехь совдала кхианза хиларе терра, эцу школехь цхьа ниша, цхьа кӀайдарг карийний шуна оцу хӀуманна? Со болх беш школехь коллектив молодой, со санна къона хир бу-кх уьш, молодой коллектив ю. ХӀора тӀедогӀуш праздник делахь, керла шо делахь, 8 март делахь, оха вовшах а кхетий, тхайца и бераш хьа а оьций, оха и мероприяти кечйо школехь. Да, вайна дика, тхол мелла баккхий болу коллектив. Тхуна чӀогӀа реза хуьлуш ю, самукъадаккхар агӀонаш оха лоху-кх берашца цхьаьна. Синкъерам хӀотто безаш валахь, тхайна хууш дерг, оха и бере дӀа а хьоьхий, молодой коллектив. Тхайна ца хуург, баккхийчарна тӀе а доьлхий, яра а дара, яра хӀума дагӀеш дара тхо, муха дича бакъахь хир дара. Цара тхуна хьаолу, и цхьаьний оцу берашца цхьаьний оха и мероприяти елахь кечйой, цунах тхай самукъадаккхар хуьлу, берийн самукъадалар хуьлу. Школехь шортта самукъадала меттигаш ю, кхуза экзаменехь хилла цхьа хӀума дийцар дара ас. Обществознание экзамен ю тхан йоьдуш, кхуза цхьа ученик хьа тӀевеана, вопрос кхаьчча кхунна: «Семейные отношения в России». ТӀаккха юха оха хаттар ди, со а кхин цхьа учитель ву цига, маса шо кхаьчча йиш ю зуда яле. Цо элира: 16 шо кхаьчча. ТӀаккха хьан мел шо ду? Шен ду 16 шо. ТӀаккха хьуна йиш юй зуда яле аьлла хеттича, йиш яц шен боху, хӀунда яц, кхаба ца еза. Делахь хьуна иза аларла хьуна чӀогӀа, хьуна пхиъ догӀу, кхин лахара хьуна оценка догӀуш дац, и кхетам хьуна баларна аьлла, пхиъ хӀоттина экзамене, и кӀант араваьккхи, оццул цунах самукъадаьлла цо и аларна. Иштта цхьацца интересный самукъадаларш хилла экзаменехь хуьлу, ежедневный эр ду-кх вай, цигахь иштта моменташ хуьлуш ю школе дахарехь. Руслан, хьехархочун болх декъа цӀена оцу школа декъа тӀехь хилла ца Ӏеш, цуьнан кхиам а, оцу белхан, и къона вайн кхуьуш йолу тӀаьхье кхиор кхин гонах долчу хьелашца доьзна ма хуьлий, вайна гонах гуш мел дерг. Иза диканиг вайна ваша хилла, масал хилла, накъост хилла дӀахӀоьттина, хӀу дахарехь вон мел дерг вайна мостагӀа хилла, вайна бӀоста хилла дуьхьал долуш ду. ХӀу вайн дахарера хӀу ма делира аьлла хӀуманаш ду хьехар тӀехь шун новкъарло еш дерш. Вай хьехархой ма дуй. Вайна и долуш дерг а, хьажахь, хӀара ду-кх тхуна новкъарло еш ала, хӀун хир дара хьан вайн телезрительшка а, куьйгалхошка а? И дика хаттар ду, Асланбек. Цунна, масала, дуьххьара хӀинца оцу хаттарна жоп лучу хенахь, оцу дай-наной буй? Раз, раз, раз аьлла хьуна. А цаьрга висхир вара цу дай-наной буй? ХӀинца и тӀедогӀуш долу закон об образовании, Дала мукъ лахь, оцу тӀехь цхьа тӀелаьцна хир ду и, оцу дай-наной оцу шайн берийн тидам бахьара, оцу бераш дуй, школе декхар хилла тӀедужур. Шен декхар, декхар, декхар хилла тӀедужур ду цу, Дала мукъ лахь. Тахана кхечу регионашкахь доцург ала мегар долуш, кхин ца хиллал, тахана и бераш школе ца деъча, тхо школа йоцург, до префектурерий, тӀаккха МВД-рий, кхечанхьа, и постоянно шайн под контролем латтош ду и вопрос, и оцу дай-нанош дара сан и дехар, чтобы оцу шайн бераш хьовсахьара уьш аьлла ду и. ТӀаккха хӀинца тахана, масала, учитель урок елла дӀавоьдуш ма ваций, а валакх вахьал урокодатель. Таханлерчу дийнахь учитель цо шен оцу предметца дукха болх бо, и внеклассный болх яр, и классера арахьара болх бо вай. Масала, тхан гимназехь 8020 ученик вуй, бер. Уьш ша берш таханлерчу дийнахь оцу урокал арахьара балха заниматься деш, хӀума деш бу. Баркалла. Алхазар, хьуна хьехархочун санна, хьуна хӀун го вайн дахарера муьлха гӀуллакхаш, муьлха хиларш новкъарло еш хуьлу вайна оцу школана а, хьехархойн оцу тобанна а, ма-деллара аьлла дерш хӀун ду аьлла хета хьуна? Уьш, хаттар чолхе хаттар ду, да, бакъдерг дийцича. Уьш, дахар ша ма дуй чолхе. Цхьа хӀума чӀогӀа йоккха проблема хета суна тахана. Тахана вай доьшуш долу школехь долу бераш, хьаоьцур 9-гӀа, 10-гӀа класс. Уьш 2001, втором, третьем школе хьабаьхкина бу. Вай бераш хала тӀеман мур дӀабаьхьна. Со сайн физика йийца волало, сан физика 30-40 шо хьалха коьртачу йиллина ю, суна хаьа. ХӀора гӀирс дӀа муха хийцабелла хаьа, техника муха хийцаелла хаьа. Оцу бераш ца хаьа. Вай бераш массо а агӀор таллам а бина, цхьа жимма хӀума даьлчи а вай дозалла арахь, реабилитаци езара берашна. Галдевлла хир ду, царна цхьа ирча хӀума гина. Вай берашна, берел даккхийчарна, 20 шо долчарна, 29 шо долчарна, дуккха 10-15 шарахь хала хӀумаш гина. Учителна ца хаьа бахьана, оцу беран физика, математика, хими, кхин а коьртачух дика хӀунда ца йоьду. И массо а агӀор таллам а бина, кхин гӀо дезарий те оцу учитело хьоьхучул сов кхин, Ӏилма а гена ма даьлли, лоьрийн Ӏилма а даьлла, психологи, психиатрии, массо а агӀор и талла а теллина, и вайн новкъа делахь, и хӀума дӀадаьккхича берашна, и школашкахь делахь, дополнительно специалисташ балийна, болх балийна, не просто для галочки, а именно таллам беш, сравнить деш, кхечу регионашкахь дерг, вай регионашкахь дерг. Аламат нийса ду. И бераш кхетор, кхиор вуно чӀогӀа чолхе хӀума ду. Вайн и ахьа ма-баххара, тӀеман муьрех чекхдевлла долчу вайн берашна йоккха реабилитаци езар, царна юха и психика меттахӀоттор, оьгӀазалла хилар, дегабаам бан кийча бу. Юха тӀаккха оцу тӀера дӀа тӀаккха конфликтный ситуаци хуьлу. Оьрсий, вахар ван проблема ю. Ца оьшу хӀума дуй коьртехь долуш? Ца оьшу хӀума ду. Кхечу гена деша вахча, институте вахча. Кхин цхьа агӀо суна хӀинца и айса шуна деллачу хаттарна, ах дерг сайна тӀелаьцна жоп дала суна а луур дара. ХӀо дахарехь вайн милицехь хилийла и, могушалла Ӏалашъяран декъехь хилийла и, строительствехь хилийла иза, сельское хозяйство хилийла, башха хала яц-кх. ХӀо вайн махкахь, оцу Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжас, Дала бакъо толайойла бохуш долу лозунг ярий? И бакъо, бакъо, юха а бакъо. Харцо массо а меттехь мел ерг пхи пӀелг санна вайна гуш ю. Харцонах а тӀаккха, хӀан, ахьа багахь хӀара диканиг дийцар, хӀо дахаре хьажахь, хӀокху хӀара дан ма дац бохуш долу хӀума оцу лекхарчу дешархойн коррупци тӀехь делахь а. И бакъо, справедливость, тӀаккха закон и законность боху хӀума дӀахӀоттийча, вайна хьехархошна, хьажахь, цхьа а хӀума дац, вай кхуллуш ерг правовой пачхьалкх ю бохуш долу хӀуманна тӀе тийжа атта хир дара. Харцо ца богӀу некъ беш мел волчунна хаа деза-кх, ша вайн къоман кхуьуш йолчу тӀаьхьенна, тӀаьхьенна вуно доккха зулам деш дуй. Лераме накъостий, шуна баркалла, Дела реза хуьлда тахана хӀокху къамелехь дакъалацарна. Хан вайн хӀинца ерзо езаче кхаьчча, лераме телехьовсархой, тхуна конкурсехь дакъа лаьцна хӀара толамхой шуна бовзийтарца цхьаьна ала лууш дерг. Хьехар, кхетош кхиор дерриг къоман гӀуллакх ду. Эццехь моттаргӀа а ца мега, эццехь ах-улх динарг а ца мега, эццехь кхачам боллуш, хӀо мехкан массо а вахархочун декхар ду-кх шен леларца, вахарца масал хилла, цӀано, оьздангалла, гӀиллакх, бусалбалла, адамалла, ша долу дика мел дерг шегара дийлуьйтуш, дахарехь масал хилла чекхвалар. Веза-кхоьллинчу Дала оцу диканех кхета а, кхиа а аьтту бойла вайн. Амин. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.